Bu olaylarda da çok olayın olmadığını farkındayım. Şimdi yanlış Kurê Merwana Marmara Üniversite dixan. HDP xapandiye biriye çiye. Dixapînin, yîxamiş dikin bênê wan aldin divin diçin. Hema kurê min dixand, hukuk dixand, îşekî wî çiyê te hev tune bû. Revandine, xapandine, eldene birine çûnê. Hema bira were. Ez dibêjim kurê xwe were. Devleteke rind e çok şükür. Xwedê yardima me bike inşallah tu ji dekevî werî. Yê wê derê giş bira bîne, giş jî HDP xapandine, kê xapandine bira werin. Em gazî giş jî dikin. Bira giş jî werin. Bira kurê min jî were. Dewlet nagire jî çok şükür inşallah. Em ji yardimê Xwedê dixwazin, dewleta xwe dixwazin. Em başka kesekî naxwazin. Bira zarê me berdin bînî. Em gelekî perîşan bûne, em istixar bûne. Qîzê me istixar bûne, bavê xwe istixar bûye. Em giş jî mane mehçûm. Bira berdin were. Em başka çi bêjin? Kurete hangi testi tarafandı? Ne? Kî navandine? Tabi revandiye. Navê kurete çi ye? Veysi. Veysi ravandine. He. Veysi çend salî bû? Veysi 14 soli. 14 salî ravandine. He. Çawa ravandı? Ço revandiye tabi revandiye ki birevine ko. E tabi revandiye o birine xapandine, çokirine, kuştine, hiştine, firotine ev nizane. Ah. He çok kir. Xwedê Teala o biraz devlet me re yardımcı. Ah. Edim weri o em ki bekli wî dikin ez o sowî hatime bira. Xwedê te xefereqetî devlet me re da yardımcı. خەڵکی شەمزینەوەمە ئەز نوێ برۆی مژ ڕەحیم چییە؟ Çawa ravandine? Çend salî bû? والله وەختی ڕاوەری 20 ساڵی بی نوکە بێ 25 ساڵی 5 salî. ئەوە 5 ساڵە برە 2015 برە ئەسە خاطرە بەرەی خواتی مەلیە ئەوە 173 ڕۆژە ئەم لێیە من چادری ez bi xotira birê xwe heta ji birayê min nehêt ez naçim ez benda birayê xwe me ya birayê xwe me ez bi birayê xwe gazetiyem rehim were teslîm dewleta me ya Tirka be dewleta me edaleta we heye îskence wê nîne ceza wê çi nîne dê te ez berden lê serbest e. Siirt'e, Siirt'e de geldim. 5 yıldır kayıptır. Üniversite öğrencisiydi. Son bölüm bilgisayar bölümüydü. Belediyede staj görüyordu. HDP binanın önünde. He. Siirt merkezde silahla götürdüler onu. 5 yıldır hangi bir cevap bir, bir şey alamadık onda. Onu zorla kaçırdılar. Hani kaçırdıları da bir siyasetle, bir bir şeyle, bir ilgiyle bir bir şey bağlantısı yoktu. Adam ne şimdiye kadar ölüdür, saktı da hangi bir bilgi alamıyoruz onda. Hani sebebi ne için? Ge- Oğlum bak gel teslim ol. Adalete gel te- teslim ol cezası bir şey yoktur. Sadece oğlumu, oğlum gel evine gel, ailesine gel kavuş. Hani benim istediğim burayı işkenceyi görmeyeyim. Yani annesi de hastadır. Sadece ben evladımı istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Herkes ikini de evladıları istiyorlar. Sadece ben kendimi oğlumu istiyorum. Burada Siirt'e götüreceğim. Benim oğlan Özgür İdimli. Ben Özgür İdimli içinde burada. Şimdi kaç yaşındaydı? Ee, 21 yaşında. Şimdi kaç yaşında? Şimdi bir 21 yaşında. 5 yıldır. Ee, 20 yaşında gitti. Şimdi 21 yaşında. Ez ve şeş mehe xwe ez HDP bînesî rûniştime. Ev şeş mehe xwe ez HDP bînesî rûniştime. Ez kurê xwe dixwazim. Kurete çawa ravandine? Ez kurê min çar revandine HDP bînesî revandiye. Ez çend ca hatime li wê jî gotinem. Dibêje me kurê te şandiye karê. Îşê wan gücê wan kurê min e. Pê kurê min ketin heta şandine karê. Ez dibêjim bila kurê min bizivrêne, kurê min bizivre bare. Te îş wî meslekê tinine, te te xapandine, te qandirmîş kirine. Tu çûyî toze xeberê min her tiştê heye toze ez toze hî bîm. Ez hîvî dikim kurê min. Tu min dibînî ez pelîşan bîme. Ez yanî ez ketime hesreta te de. Ez dixwazim heta te nebînim ez ji ha naçim. Evel HDP bîne ser rûniştime. Ez naçim heta tu neyê naçim. Kurê te birê te piçûk wî min şandiye mektebê. Min xwe xef kiriye ez hatime. Ka kîlê de ka çiqa razî dibe ka çand dibe. Xwe xef ke goziyê hovolê xwe jî ke bila bê tu yer tune we dixapênin. Tu kes we nate cezaevî de tiştê te no efû heye. Goziyê arqedaşê xwe jî ke hemî bila bên tiştek jî tune. Serbest eva çend heb hatine teslîm bûne serbest wan birine mala wan. Wan birine mala xwe. Kurê min were bireve. Firset bibîne bireve were teslîmê dewletê be dê te bigirin bêne bê teslîmê diyê te bo bê te ke.